Alvin York fue reconocido como el mejor soldado de la Primera Guerra Mundial. Alvin York werd erkend als de beste legerman. La medalla de honor En de medaille die hij kreeg, se la entregó Francia, gaf Frankrijk aan hem, Italia Italië y también los Estados Unidos. en ook de Verenigde Staten. La medalla de honor es el reconocimiento más alto que hacen los Estados Unidos. De medaille van eer is de grootste geschenk die de Verenigde Staten kan geven. En la entrega de esta medalla se le llegó a decir In de overgave van deze medaille zeiden ze tegen hem que él había logrado como soldado la hazaña más increíble que soldado alguno pudiera llegar a hacer. dat hij als soldaat veel meer had bereikt dan welke soldaat dan ook. Capturó vivo a más de 130 soldados del enemigo Hij heeft vele legermannen van de vijand kunnen gevangen y nemen protegió a su propio batallón. en beschermde zijn eigen leger. Pero ¿qué hizo que Alvin York fuera el hombre de honor, el soldado más destacado de la Primera Guerra Mundial? Maar wat maakte hem nou zo bijzonder in de Eerste Wereldoorlog? La preparación que había tomado lugar en sus días de niñez. De voorbereiding die hij had gedaan in zijn tijden van jeugd. Alvin York participaba todas las semanas de entrenamientos y de competencias de tiro al blanco. Hij deed mee aan competenties en verschillende dingen in zijn jeugd. Esa fue su preparación. En dat was zijn voorbereiding. Es mejor preparar que reparar. Het is beter om je voor te bereiden dan je te gaan vergelijken met een A ander. Colin Powell se le preguntó que cuál era el secreto del éxito, En iemand werd gevraagd, wat is nou het geheim van het succes? a lo que respondió: En hij antwoordde, la preparación, de voorbereiding, el trabajo duro het harde werk y la perseverancia. en de doorzettingsvermogen. La preparación es determinante para el éxito. Voorbereiding is bepalend voor je succes. De igual manera, hemos decidido compartir esta serie de enseñanzas para prepararnos para el encuentro con Jesucristo. En op diezelfde manier hebben wij gedurende deze weken u willen voorbereiden voor de wederkomst van Jezus. La preparación. Es Voorbereiding. mejor preparar que reparar. Het is beter om je voor te bereiden dan je gaan vergelijken. Si la iglesia logra estar preparada para el encuentro con Jesucristo, Want als de gemeente voorbereid is voor de wederkomst van Jezus, participará del arrebatamiento, zal die kunnen deelnemen aan de opname. participará del reconocimiento en el tribunal de Cristo, donde se va a recompensar con galardones por su obra en la tierra. Deelnemen aan de rechterstoel van Jezus Christus wanneer hij zijn gemeente beloont. Participará de las bodas del Cordero, Deelnemen van het huwelijksfeesten van het lam. recibirá el reino de los Het cielos koninkrijk zal hij ontvangen. y también será librada de la hora de la prueba que vendrá sobre el mundo entero. En ook zal de gemeente bevrijd worden van de grote verdrukking die zal A lo que komen el voor de Señor wereld. Jesucristo llamó la gran tribulación. De grote verdrukking, zo noemde Jezus het. Diga conmigo, es mejor preparar que luego reparar. Dus zeg tegen mij, het is beter om je voor te bereiden dan daarna te Debemos de vergelijken. estar preparados. We dienen voorbereid te Quiero hoy zijn. hablarte acerca de las cosas de las que el Señor nos librará si estamos preparados. En vandaag wil ik het hebben over de dingen waar Jezus ons van Y zal quisiera bevrijden als wij dedicarme voorbereid zijn. especialmente al reconocimiento de ese personaje En speciaal gezien wil ik het hebben que la Biblia llama el anticristo. over de personage die in de Bijbel Por als de favor, antichrist abra su genoemd Biblia wordt. conmigo en 2 de Tesalonicenses capítulo 2. Dus laten we lezen in 2 Thessalonicense 2. El libro de 2 de Tesalonicenses capítulo 2. 2 Thessalonicense 2. Y vamos a leer desde el versículo 1 En we lezen vanaf vers 1 hasta el versículo 9. tot en met vers 9. 2 de Tesalonicenses capítulo 2, versículo 1 al 9. 2 Thessalonicense 2, 1 tot met 9. Vemos la palabra del Señor en el nombre de Jesús y dice así: pero con respecto a la venida de nuestro Señor Jesucristo y nuestra reunión con Él, os rogamos, hermanos, que no os dejéis mover fácilmente de vuestro modo de pensar, ni os conturbéis ni por espíritu, ni por palabra, ni por carta, como si fuera nuestra, en el sentido de que el día del Señor está cerca. Nadie os engañe en ninguna manera, porque no vendrá sin que antes venga la apostasía y se manifieste el hombre de pecado,
el hijo de perdición, el cual se opone y se levanta contra todo lo que se llama Dios o es objeto de culto, tanto que se siente en el templo de Dios como Dios, haciéndose pasar por Dios. ¿No os acordáis que cuando yo estaba todavía con vosotros os decía esto? Y ahora vosotros sabéis lo que lo detiene, a fin de que a su debido tiempo se manifieste. Porque ya está en acción el misterio de la iniquidad, solo que hay quien al presente lo detiene, hasta que él a su vez sea quitado de en medio, y entonces se manifestará aquel inicuo a quien el Señor matará con el espíritu de su boca y destruirá con el resplandor de su venida. Inicuo, cuyo advenimiento es por obra de Satanás, con gran poder y señales y prodigios mentirosos y con todo engaño de iniquidad para con los que se pierden, por cuanto no recibieron el amor de la verdad para ser salvos. Es mejor preparar que reparar. Het is beter om je voor te bereiden dan later herstellen. Hoy quiero enseñar algunas verdades para que estemos preparados y no seamos de aquellos que no fueron salvos en el tiempo de la gracia. En vandaag wil ik je dingen meegeven zodat u voorbereid bent. El apóstol Pablo en segunda de Tesalonicenses nos narra acerca de este personaje que tomará escena en la tierra. En 2 Thessalonicenses vertelt Paulus over deze personage, de Pero antichrist permítame die zal primero komen. contextualizarles. Maar ten eerste wil ik de context Esa ermee es la vertellen. segunda carta que el apóstol Pablo ha escrito a la iglesia en Tesalónica. Dit is de tweede brief die apostel Paulus schreef naar de gemeente Thessalonicense. Le había escrito la primera carta debido a que muchos creyentes no estaban al tanto o no eran conocedores de la doctrina de las últimas cosas, especialmente con respecto a la segunda venida de Cristo. Hij schreef de eerste brief omdat ze niet wisten over de wederkomst van Jezus Christus. Así que en la segunda carta, el apóstol Pablo señala a un grupo de hermanos que andaban desordenadamente. Dus in de tweede brief wijst Paulus aan een groep mensen die Escribió la niet primera volgens het woord carta hablándole leefden. acerca del arrebatamiento de la iglesia, Hij begon te zeggen over de opname van de gemeente. pero fue necesario escribirle una segunda carta. Maar het was nodig om een tweede brief te schrijven. Habían cosas que todavía no estaban claras para ellos. Want er waren dingen die nog niet duidelijk voor ze was. Así que primera de Tesalonicenses y segunda de Tesalonicenses procuran enseñar especialmente acerca de la venida de Cristo. Dus 1 Thessalonicense en 2 Thessalonicense proberen te beschrijven over de tweede komst van Pero Jezus en el Christus. capítulo 2, En in hoofdstuk 2 el apóstol Pablo nos da de la forma más alta vertelt apostel Paulus una explicación acerca de los acontecimientos de los últimos días. een uitleg over wat er zal gebeuren in de eindtijd. Y lo primero que hace es En het eerste wat hij doet is identificarnos al hombre de pecado. de man van de wetteloze mens te laten Mi zien. primer punto es mostrar los nombres con lo que la palabra de Dios describe este personaje. En mijn eerste punt is dan opnoemen hoe hij beschreven wordt. Deze Famosamente personage, conocido como el anticristo. algemeen bekend als de antichrist. Para el apóstol Pablo, En voor apostel el Paulus, nombre de este personaje de naam van le deze llama personage el inicuo, is de wetteloze el hijo de mens, perdición. de zoon van verloren, Ese es el nombre que el apóstol Pablo le da. de zoon van verderfs. Dat is de Desde el naam die punto de apostel Paulus vista geeft. del profeta Daniel en el Antiguo Testamento lo describe como el cuerno pequeño que sale de la bestia. En ook Daniel beschrijft het anders, de hoorn. Pero para el profeta Juan, el apóstol Juan, en el libro de Apocalipsis, En voor apostel Johannes, el capítulo 13 dice, y yo vi una bestia subir de las aguas. hoofdstuk 13 van Openbaring zegt, het is een beest die uit de wateren kwam. Las aguas en la Biblia es tipo de multitud, De wateren staan voor menigte. muchedumbre, Menigte. naciones. Naties. De entre la multitud vi una bestia. Tussen de menigte zag ik een Y así beest es como le opkomen. llama el apóstol
Juan, En zo noemt apostel Johannes hem. el cuerno pequeño por De Daniel, kleine hoorn door el Daniel. inicuo, el hijo de perdición, hijo del diablo, De wetteloze mens, de zoon des verderfs. o la bestia. Of de beest. Así es como describe la palabra de Dios ese personaje que se levantará en los tiempos del fin. Zo beschrijft de Bijbel die personage die zal komen in de eindtijd. Tiempos que creemos que son los que estamos viviendo, pero que aún no se manifiesta porque hay algo que lo detiene. Een tijd waarin we leven, maar het nog niet gemanifesteerd kan worden, want iets houdt het tegen. En primer lugar, identificamos los nombres con lo que la palabra de Dios lo señala. Dus ten eerste identificeren wij de namen waarop hij genoemd En wordt segundo volgens de lugar, Bijbel. quiero mostrarles En ten tweede wil ik laten la zien nación de donde vendrá. uit welke natie hij La zal Biblia komen. toma tiempo y profetiza para describir de qué nación va a salir. De Bijbel neemt zijn tijd en profeteert over welke natie hij Sin la komen zal. intención en caer en especulaciones, sino que únicamente nos centraremos en considerar lo que la palabra de Dios dice. En niet met de bedoeling om te gaan speculeren, maar om te zien wat het woord ons werkelijk zegt. En el libro de Daniel capítulo 9, versículo 26 dice: In Daniel 9, 25 en 26 staat er. y del rey que vendrá En van de koning waar hij vandaan komt, de su pueblo van zijn volk, destruirá la santa ciudad, a Jerusalén. zal hij Jeruzalem vernietigen. O sea, Dus, hay un príncipe que vendrá. er is een koning die komt, een prins die komen zal. ¿Cómo sabemos de qué nación será ese príncipe? En hoe weten we nou uit welke natie Porque el hij ángel komt? le dice a Daniel, Want de engel zegt tegen de la Daniel, nación que él pertenece, van de natie waar hij vandaan komt, va a hij destruir a behoort, Jerusalén. zal hij Jeruzalem Y vernietigen. conociendo lo que la palabra de Dios está diciendo, en el año 70, el general Tito, de nacionalidad romana, vino para destruir a En Jerusalén. in het jaar 70 kwam er iemand uit Rome om dat te vernietigen in Jeruzalem. Cumpliéndose la profecía del Señor Jesucristo cuando dijo: no quedará piedra sobre piedra que no sea derribada. En de profetie van Jezus werd vervuld. Geen één steen zal op elk steen blijven. En el tiempo en que Tito vino, recuerde que el imperio romano era la reunión de lo que hoy se conoce como Europa. En in de tijd dat Titus kwam, Parte Romein- de uit het Afrika y de Romeinse Asia. Rijk, is wat we nu kennen waar ze van Así bij que- elkaar komen. De esa confederación Dus van die conferentie als het ware, die se bijeenkomst, levantará el príncipe, zal de prins opstaan. que la Biblia llama el inicuo, hijo de Satanás, hijo de perdición. Die de Bijbel de wetteloze mens noemt, de beest. Así que ese es el rasgo que nos da la palabra de Dios. Dus dat is wat het woord van God ons geeft. En tercer lugar, queremos identificar el periodo en donde Él se manifestará. En ten derde willen wij de periode zien in welke hij zich zal El manifesteren. capítulo 2, versículo 1 nos da el periodo, el tiempo, Hoofdstuk 2 vers 1 geeft ons de periode, de la tijd. temporada en que este personaje tomará acción en la tierra. De tijdperk waarin hij actie zal ondernemen hier op Y aarde. el apóstol Pablo utiliza en un intervalo de tiempo para señalar dos acontecimientos importantes. En apostel Paulus heeft het hier over twee belangrijke gebeurtenissen. El apóstol dice: pero en cuanto a la venida del Señor Hij zegt maar wat de tweede komst van Jezus betreft y nuestra reunión con Él. en onze bijeenkomst met hem. El apóstol habla de dos acontecimientos importantes. Hij heeft het over twee belangrijke Utiliza gebeurtenissen. dos palabras en griego que nos dan dirección y En revelación. gebruikt twee Griekse woorden die ons openbaring geven. La palabra reunión con Él Het woord bijeenkomst en met el hem griego es la palabra hiposunagoge, is in het Grieks de donde se synagoge. utiliza, de donde viene la palabra sinagoga, reunión. Waar het woord synagoge vandaan La komt, bijeenkomst. sinagoga era la iglesia de los judíos. Want de synagoge was de gemeente Era la van de reunión Joden, de del kerk. pueblo de Dios. De bijeenkomst van het volk El van apóstol God. Pablo llama de esta manera En op deze manier vertelt al apostel Paulus arrebatamiento de la iglesia. de opname van de Pero en gemeente. cuanto al arrebatamiento de la iglesia, nuestra reunión con Él, En wat de opname betreft, onze bijeenkomst met hem, es interesante porque el apóstol dice nuestra reunión con Él. is het interessant, want hij zegt onze Somos bijeenkomst.
nosotros los que vamos a Él. Wij zijn degene die tot hem gaan. Pero en segundo lugar describe Maar ten tweede beschrijft hij y la venida del Señor en de Jesucristo. wederkomst van onze Heer Y la palabra Jezus. griega que se utiliza es la palabra parousia, En het Griekse woord daar is parousia. la venida de Cristo. De wederkomst van Este Jezus. personaje actuará entre el arrebatamiento y la segunda venida de Cristo. En deze personage zal optreden Ese tussen de será su opname en de wederkomst. momentum, su manifestación o su escenario de trabajo. Dat zal zijn moment zijn waarin hij actie onderneemt. El arrebatamiento de la iglesia De opname van de y la gemeente segunda venida de Cristo. en de wederkomst van Jezus. El apóstol o el profeta Daniel En profeet Daniel ubicó en su profecía sobre las 70 semanas vertelde hij in zijn profetie over de el 70 weken. tiempo que habrá entre el arrebatamiento y la segunda venida de De Cristo. tijd tussen de opname en de wederkomst van Jezus. Recuerden que en el capítulo 9, versículo 24 del libro de Daniel, del profeta Daniel, In Daniel 9:24 había dicho ya zei hij al que 70 semanas estaban determinadas sobre el pueblo de Israel. dat 70 weken al bepaald waren over het volk van Israël. Y el profeta o el ángel le dijo al profeta claramente, En de engel zei duidelijk tegen de desde profeet la orden para la reconstrucción de Jerusalén van het bevel voor het herbouwen van Jeruzalem hasta la venida del Mesías, el príncipe, tot de wederkomst van de Messias, de habrán prins, 7 semanas y 62 semanas. zullen er 7 weken en 62 En weken total zijn. 69 semanas. Dus in totaal 69 Un weken. periodo de 483 años específicamente. Een periode van 483 jaar om specifiek te zijn. 483 años. 483 jaar. La orden para la reconstrucción de Jerusalén se dio en el año 444 por el emperador Artajerjes o Asuero y se cumplieron las 69 semanas o los 483 años con la venida del Mesías. In het jaar 444 werd het bevel gegeven door Assuerus voor het herbouwen van Jeruzalem. Ahora, el versículo 27 comienza diciendo, En vers 27 zegt tegen ons, y otra semana. en nog een week. Permítame detenerme aquí. En staan we toe om hier stil te Primero staan. habla de 69 semanas. Hij heeft het eerst over 69 7 weken semanas y 62 semanas. En 7 total weken 69 en semanas. 62 weken, in totaal 69. Pero la 70ª o la número 70 Maar de 70ste week no se cumplió. werd niet vervuld. Hemos dicho que una de las reglas de interpretación de las profecías En we hebben verteld dat een van de regels van de era que interpretatie muchas van de veces los profetieën profetas no profetizaron en orden cronológico. is dat de profeten niet profeteerden in chronologische volgorde. Puesto que los profetas cuando hablaban interpretaban la mente de Dios desde el mundo espiritual donde no hay tiempo. Want toen zij spraken, interpreteerden zij Gods gedachten in de geestelijke wereld waar geen tijd is. Muchas veces los profetas saltaron desde un acontecimiento cercano a otro lejano sin haber ni anunciar ningún tipo de indicativo. En vaak gingen ze van nabije gebeurtenis naar een wat langere gebeurtenis zonder dit te vertellen. Por ejemplo, Bijvoorbeeld, en el libro de Isaías capítulo 61, in Jesaja 61 el profeta anuncia parte de lo que sería el ministerio del Mesías, de Jesucristo. kondigt de profeet aan wat de bediening van Jezus Christus Cuando zal zijn. dice, el Espíritu de Jehová está sobre mí, porque me ha enviado Dios Waar staat, de geest van God is over mij, want God heeft mij gestuurd para predicar buenas nuevas de salvación, om het goede nieuws te verkondigen. para sanar a los quebrantados de corazón, Om degenen die in verdriet zijn te genezen. para pregonar libertad a los Om cautivos. vrijheid uit te spreken voor de gevangenen. Y dice algo más. En nog iets. Antes que venga el día grande y terrible de Jehová. En voordat de grote verschrikkelijke dag komt van God. Cuando Jesús inicia su ministerio, Toen Jezus zijn bediening begon, estando en Nazaret, terwijl hij in Nazareth was, toma el libro de la profecía y toma este versículo exactamente neemt hij
de rol van de profetie, neemt deze versen y lee en voz alta este versículo. en leest in luide stem. Y dice, En- esta profecía se ha cumplido hoy delante de todos ustedes. En hij zegt, deze profetie is vandaag Pero en vervuld esa geraakt voor ocasión jullie. el Señor Jesucristo solo leyó, Maar in dat geval las hij alleen, el Espíritu de Jehová está sobre mí, de Heilige Geest van God is over porque mij. me ha ungido Dios, Omdat God mij gezalfd me ha heeft. dado óleo, Hij heeft mij olie me ha gegeven. enviado a predicar buenas nuevas, Hij heeft mij gestuurd om het me ha evangelie te enviado a verkondigen. vendar a los heridos de corazón, Om degene in verdriet te a dar herstellen. sanidad a los enfermos, Genezing te brengen voor de a zieken. dar libertad, En bevrijding. pero no anunció Maar hij kondigde la niet segunda aan parte del texto, de tweede deel van deze tekst. porque solamente se había cumplido Want slechts la primera parte de esa profecía. de eerste gedeelte was vervuld. Los profetas muchas veces saltaron de un acontecimiento cercano a uno lejano. En dus vaak gingen de profeten van een nabije gebeurtenis naar een wat langere Es gebeurtenis. exactamente lo que aconteció con Daniel En dat is precies hetzelfde wat gebeurde bij cuando Daniel. habló de las 70 semanas. Toen hij het had over de 70 weken. 69 semanas se cumplieron, 69 weken pero el werden versículo vervuld. 27 dice, Maar vers 27 y zegt, otra semana, en nog een week para referirse om het te hebben a lo que ha de acontecer en los tiempos escatológicos entre el arrebatamiento y la segunda venida over de de Cristo. schatologische tijd van de opname en de wederkomst van Jezus. Eso es lo que nos muestra como base de que la gran tribulación será un periodo de 7 años. En dat leert ons dat de grote verdrukking een periode van 7 jaar zal 7 zijn. años 7 jaar en donde el hijo de perdición, waarin de zoon des verderfs, inicuo, cuyo advenimiento es por obra de de Satanás, weteloze mens die handelt conform Satan heeft gezegd, recibirá poder zal macht ontvangen para manifestarse. om zich te Y esto es manifesteren. interesante porque la palabra de Dios dice que Él recibe el derecho, Él recibe el poder, En dit is heel interessant, want het woord zegt dat hij de macht krijgt. dando a entender en Recht. primer lugar Dus dit leert ons ten eerste que el poder no es en sí mismo de Él. dat de macht niet op zichzelf in hem ligt. Él no tiene todo poder. Hij heeft niet alle A macht. Él se le va a permitir operar. Aan hem zal het toegestaan Hay worden un om actie te soberano ondernemen. Want er is een soevereine que sigue teniendo el die de control, controle blijft que sigue hebben. teniendo el Die de dominio. domein mag El blijven reino hebben. le pertenece al Señor De heerschap hij y Dios behoort le hem toe. dará el poder En hij zal hem porque de el macht poder es de geven, Dios. want de macht is van God. Satanás es una marioneta en las manos del Señor Satan is een marionet in de handen van de y Heer. es utilizado para el cumplimiento de los propósitos de En Dios. ook hij wordt gebruikt voor de doelen van God. La palabra del Señor nos dice Het woord van God leert ons que este inicuo no puede ni siquiera manifestarse aún dat de wetteloze mens zich niet porque kan hay al manifesteren, presente quien lo detiene. omdat er nu iemand is die het tegenhoudt. El apóstol Pablo sabía bien Apostel Paulus wist heel goed que impedía la manifestación de este inicuo. wat de manifestatie tegenhield van Lo deze dialogaba wetteloze con la mens. iglesia. Het had te maken met een gemeente. Él dice en el capítulo 2 de Segunda de Tesalonicenses, Hij zegt in hoofdstuk 2 van 2 ustedes Thessalonicenzen, recuerdan jullie herinneren cuando je, yo estaba con ustedes se lo decía, toen ik met jullie was, vertelde ik het jullie ook. inicuo cuyo advenimiento es por obra del De diablo, weteloze mens die komt, no puede kan manifestarse, zich niet manifesteren. no puede operar Hij kan niet hasta in que no actie le gaan sea permitido, tot het hem niet toegestaan porque wordt. hay al presente quien lo Want in detiene, het heden is er iemand die het hasta tegenhoudt. que él a su vez sea quitado. Totdat hij weggenomen wordt. Sea quitado de en medio, dice el texto. Weggenomen van het midden. Los mayores pensadores, estudiosos, eruditos de la palabra de Dios En de grootste geleerden van Gods woord identifican a dos grandes posibilidades. identificeren twee grote mogelijkheden. Por un lado tenemos un gran grupo de teólogos que asignan esta encomienda, esta responsabilidad a la iglesia. Aan de ene kant een grote groep mensen zeggen dat dit de gemeente is. Pero hay otros que identifican al Espíritu Santo por el artículo Él.
En anderen zeggen dat het de Heilige Geest is, hasta omdat que hij, Él, acentuado, totdat hij tratándose de una persona, heeft het over een persoon, hasta que Él a su vez sea quitado. totdat hij niet weggehaald wordt. Para no entrar nosotros en ninguna confusión, En om niet in verwarring te komen, sencillamente reconocemos erkennen wij simpelweg que lo que hace iglesia dat wat gemeente es la maakt, reunión de los santos en el nombre de Jesús, is de bijeenkomst van de Heilige in de naam por van la Jezus, presencia del Espíritu Santo. door de aanwezigheid van de Heilige Geest. Toda reunión Dus elk bijeenkomst sin la presencia del Espíritu de Dios, zonder de sin la presencia de aanwezigheid Jesucristo, van de Heilige Geest en Jezus es Christus, una reunión común. is een gewone bijeenkomst. Pero lo que hace que sea Maar iglesia wat maakt dat het kerk is, es que la gemeente, presencia del Señor esté en medio is nuestro. dat de aanwezigheid van de Heer in ons midden is. En el libro de Mateo, capítulo 18, versículo 18 dice: In Matthäus 18:18 staat er, donde quiera que hayan dos o más waar twee of meer reunidos en mi nombre, bijeen zijn in mijn naam, yo estoy presente. daar ben ik aanwezig. Yo estaré presente. Daar zal ik Y es aanwezig esa zijn. reunión En dat is die bijeenkomst en el nombre de Jesús de in Nazaret de naam van Jezus lo van que Nazaret, hace que la presencia de Dios esté. wat maakt dat de aanwezigheid van God Si er la is. presencia del Señor está, Want als de aanwezigheid er is, es la que nos habilita, is dat degene die la ons que nos capaciteit empodera. geeft, ons de macht Por geeft. eso la palabra de Dios dice: En daarom zegt Gods woord, todos los que dos o más se ponga de acuerdo wanneer twee of meer eens worden over iets, para atar en la tierra. om vast te binden op aarde. En el griego dice: ya es atado en el En het cielo. Grieks staat, het is al Y vastgebonden todo lo op que de dos hemel. o tres reunidos en su Of nombre, alles wat twee of drie respaldados por el Espíritu Santo, bijeenkomen in de naam van de Heilige Geest, desaten en la tierra, binden op es aarde, desatado en el zal cielo. ontbonden worden in de Por lo hemel. tanto, concluimos En daarom que la zeggen wij presencia del Espíritu Santo en la iglesia dat de aanwezigheid es van lo de que Heilige impide Geest que el hombre de pecado se in de manifieste. gemeente maakt dat de manifestatie El niet kan poder del komen. Espíritu de Dios De macht van de Heilige en Geest su van God, pueblo, in zijn en volk, su cuerpo, en zijn lichaam, en su iglesia, in zijn gemeente, hace que las puertas del infierno maakt dat de deuren van de koninkrijk cedan, niet kunnen stand hace que las houden. puertas del mismo infierno no prevalezcan. Dat de deuren van het La koninkrijk, iglesia en la tierra será un poder avasallador. want de gemeente kent de macht. El poder de la iglesia triunfará aguerrida, De gemeente zal victoriosa overwinnen contra el mismo infierno. tegen de hel op Porque zichzelf. las puertas del infierno no pueden prevalecer contra la iglesia de De Jesucristo. deuren van het koninkrijk kunnen geen stand houden tegen de gemeente Se ha van Jezus pensado de Christus. esta palabra, Er is nagedacht over se dit ha woord. pintado a la iglesia En het is de gemeente ante las luchas y guerras contra el voor infierno, de oorlogen tegen de hel. tomando una posición defensiva. En ze nemen een positie die defensief Utilizan is. ese texto diciendo: Ze gebruiken deze tekst en zeggen, las puertas del infierno no prevalecen de contra la deuren iglesia. van het koninkrijk kunnen geen Pero stand houden. equivocadamente se ha dibujado a la iglesia defendiéndose. Maar ze hebben geschetst alsof de gemeente zich La verdedigt. visión es equivocada. Maar de visie is anders. La imagen es equivocada. Het beeld is anders. Quien va a la ofensiva es la iglesia. Degene die zich Es la iglesia que die ataca. offensief is en aanvalt, No es la is de iglesia la que se gemeente. Het is defiende. niet de gemeente die La Biblia zich dice las verdedigt. puertas del infierno. Er staat de deuren van het Las koninkrijk. puertas en la antigüedad eran utilizadas como medios de protección. De deuren werden gebruikt als bescherming. Las puertas eran las vías de entrada y de salida a una nación. De weg waar je dus naar een natie kwam. Por lo tanto, el infierno utiliza las puertas En daarom gebruikt de hel como de defensa deuren contra la iglesia. als verdediging Oh, yo quiero que tegen tú de tengas una gemeente. visión clara Ik wil de dat u quién duidelijk tú eres en Jesucristo. visie hebt van wie u bent in Del Jezus. papel de la iglesia en la De tierra. rol van de gemeente hier op El mismo aarde. infierno no puede De resistirse. hel kan geen stand houden. Toda la furia del diablo, Want al de boosheid van de duivel. todo el gobierno desde la antigüedad contra el pueblo de Dios En al de regering tegen de gemeente no van han God. podido detener el avasallante, triunfante progreso y conquista de la iglesia de Hebben het Jesucristo. progress en de overwinning Alguien van de puede gemeente decir niet kunnen amén. tegenhouden. Alguien Amen. puede decir amén. Amen.
Ahora, cuando la iglesia le permita al infierno manifestarse, Wanneer de gemeente het dus toestaat dat cuando la hij iglesia sea arrebatada y llevada al cielo, en de gemeente opgenomen cuando la wordt, iglesia ya no esté en la tierra, wanneer de gemeente niet meer op cuando aarde los is santos en de heiligen sean llamados por Jesús, geroepen worden door Jezus diciendo, venid acá, en zegt kom hier, sube como lo describe Juan en el capítulo 4 de Apocalipsis, kom zoals Johannes het vertelt in openbaring, entonces se manifestará dan el hombre de pecado. zal de wetteloze mens zich Yo quiero que usted manifesteren. vea bien la naturaleza de este En ik personaje. wil dat u goed kijkt naar de natuur van deze El personage. apóstol Pablo dice, Apostel Paulus zegt, inicuo wetteloze cuyo mens. advenimiento es por obra de Satanás. En hij werkt in de naam van Satan. No olvide esto, Vergeet dit niet. la aparición, De verschijning, la manifestación, de manifestatie, la obra de del daden anticristo será van de antichrist por obra del mismo diablo. zullen werk zijn van Satan. El apóstol Juan en el capítulo 13 de Apocalipsis dice Apostel Johannes in hoofdstuk 13 van que el Openbaring dragón antiguo, dat de draak que la serpiente antigua en de slang van de le dará oudheid su poder zijn macht zal para que geven, pueda hacer zodat hij prodigios, milagros, wonderen kan para verrichten engañar a la población que no creyó a la verdad. en de bevolking te misleiden die niet in Jezus geloofde. Por cuanto no creyeron a la verdad, Omdat ze niet geloofden in de waarheid, habrá una manifestación apóstata. zal er een manifestatie zijn die El kwaad van apóstol kwaad Pablo is. lo dice. Apostel Paulus zegt het. Jesucristo no regresará. Jezus Christus zal niet Oiga bien, estoy terugkeren. hablando ahora de la parusia, Luister goed, ik heb no het del arrebatamiento. niet over de opname. La manifestación de Cristo no vendrá sin que antes haya un despertamiento apóstata en la Want tierra. de manifestatie van Christus zal niet komen totdat er een kwaadaardige manifestatie komt op aarde. Jesús en el capítulo 24 de Mateo dijo 3 veces In hoofdstuk 24 van Matthäus zei Jezus 3 keer. entre las señales que caracterizarían Tussen de aanwijzing die el tiempo del fin. zou de eindtijd zouden Sobre todo aanwijzen, habló de la apostasía. had hij het over de kwaadaardige Mateo tijd. capítulo 4 versículo 4. Matthäus 24:4. Mirad que nadie os engañe, Pas op dat niemand jullie porque misleidt. vendrán muchos en mi nombre diciendo, yo soy el Cristo. Want velen zullen in mijn naam komen en Pero zeggen, ya "Ik ben de Jesús Christus." anunció Maar Christus el éxito de esta operación diabólica. kondigde dit al aan. Y dice el texto, En de tekst y a zegt, muchos se engañarán. en velen A zullen muchos se worden. engañarán. Velen. Hoy yo quiero hablar a la iglesia de En Jesucristo. vandaag wil ik praten tot de kerk Yo van sé los Jezus tiempos que Christus. estamos viviendo en estos Ik días. ken de tijden die wij meemaken. Holanda es uno de los países más azotados por este virus. Nederland is een van de grootste La slachtoffers van segunda deze ola ha virus. venido a ser peor que la primera. De tweede golf is erger dan de En el día de eerste. ayer se registraron más de 8.000 personas contagiadas. Gisteren waren meer dan 8000 man besmet. Bélgica superó las 16.000 personas En in contagiadas. België meer dan 16.000 mensen. Todo el mundo está expectante de que habrá un nuevo lockdown. Iedereen is afwachtend voor een lockdown. Estamos confinados por más de 7 meses. Meer dan 7 maanden zitten wij in Nosotros quarantaine. como iglesia tenemos 7 meses solamente transmitiendo a través de las redes sociales. Wij ook als gemeente delen alleen live Es un diensten. tiempo difícil, Het is een moeilijke tijd. parecido a lo que describió el ángel a Daniel diciendo, será la construcción de Jerusalén en tiempos angustiosos. Het lijkt wat de engel tegen Daniel zei. No hay mejor manera de describir los tiempos que estamos viviendo. Er is geen betere manier om deze tijd Para te muchos es beschrijven. tiempo de angustia. Voor velen is het een tijd Para van muchos angst, son tiempos difíciles. moeilijke tijden. Pero a la iglesia de Jesucristo déjeme Maar decirle, tegen de gemeente van Jezus Christus wil ik zeggen, no apagues el espíritu. doof uw geest niet. No pierdas el fuego. Verlies het vuur niet. Este no es el tiempo de estar brincando de un lugar para otro. Het is niet de tijd om te springen van de Este no ene es naar el de tiempo de andere estar kant. moviéndonos de palabras, ni de profecías, ni de Of sueños. te gaan bewegen van profetie naar El profetie apóstol en Pablo droom. hace un llamado a la iglesia. Apostel Paulus maakt de roep Mirad que nadie os engañe, Pas op dat niemand jullie ni misleidt. por carta, Niet door brieven. ni por palabra, Niet door woorden. ni como
si ninguno de nosotros hubiera dicho tal cosa. Niet alsof niemand hierover Que heeft nadie los gesproken. engañe. Laat niemand u misleiden. Es tiempo de estar Het is firmes. tijd om stand te Es houden. tiempo de echar raíces Om más vruchten profundas. te werpen, om wortels Es tiempo te de krijgen. anclar nuestras barcas En onze boten klaar en la te leggen. roca inconmovible llamada Jesucristo. Arken op de rots Jezus Sin Christus te moverte leggen. de la forma de creer ni de la doctrina que aprendiste. Zonder te stoppen te leren van de doctrine die u Estás kent. en un tiempo peligroso. U bent nu in een gevaarlijke tijd. ¿Cómo puede estar tanta gente permitiendo Hoe kunnen zoveel mensen toelaten que la apatía, dat de apathie, que la dat confusión, de verwarring, que la angustia dat de angst, apague el fuego, het vuur dooft, pierdan la santidad, ze de heiligheid se verliezen, enfríen ze koud worden y estén confundidos de un lugar a en otro? misleid worden van de ene kant naar de 3 andere. veces fue la única señal que Jesucristo nombró 3 Het is veces. de enige aanwijzing die de Heer Jezus 3 keer heeft Mateo verteld. 24, versículo 4. Matthäus 24, 4. Mateo 24, versículo 11. Ook in vers 11. Porque vendrán falsos cristos y falsos Er profetas. zullen veel valse profeten en Y Christussen capítulo komen. 24, versículo 24 del libro de En Mateo. ook in vers 24 van Porque hoofdstuk vendrán 24. falsos cristos Want er zullen valse y Christussen falsos profetas en valse profeten que harán komen. prodigios y Die milagros zullen opzienbarende que wonderen si doen. fuere posible En als het mogelijk is, serían tan convincentes, zal het zo overtuigend zijn. aparentarían ser tan piadosos Ze zullen zo goed que si lijken. fuera posible engañarían aún a los escogidos. Zo mogelijk zelfs de mensen die bij God horen. La verward palabra zullen worden. apostasía en el griego lo que quiere decir es divorcio. Want het woord apostasie, wat in het Grieks wil zeggen, is Lo que quiere scheiding. decir, habrá un despertamiento Er zal een opwekking divorciado de la verdad. komen. De scheiding van Y de hoy vemos waarheid. tantas corrientes. En vandaag zien wij Y zoveel vemos tanta stromingen. gente que cambian de un día para el otro de una forma de pensar, de doctrina, de enseñanza, de teología. En zoveel mensen die van gedachten veranderen, van theologie veranderen. Cuando el Señor ya ha advertido Terwijl de Heer al los heeft tiempos que gezegd. estamos viviendo. Hij vertelt over de Son tijden tiempos de waarin we leven. angustia. Zijn tijden Son van tiempos angst, de confusión. van verwarring, Son tiempos de apostasía. van apostasie. No te muevas. Beweeg niet. No abandones la fe. Verlaat uw geloof. Judas le dice, Judas zegt, defiendan, bescherm, luchen, verdedig. mantengan la fe que una vez os fue dada por el Espíritu Santo de houd Dios. stand in het geloof dat gegeven is door de Heilige Geest van God. Aleluya. Halleluja. El advenimiento de este personaje De komst van deze personage será por el poder del mismo diablo. zal komen door de macht van Será Satan. con prodigios, con enseñanzas, con milagros Opzienbarende wonderen. que hará caer en presencia de los hombres fuego del mismo cielo. Dat vuur uit de hemel zal laten neerdalen. Esa es la naturaleza de ese Dat personaje. is de natuur van die personage. Será por obra del diablo. Het zal het werk van Él Satan es llamado zijn. hijo de perdición, Hij wordt zoon des Él es llamado verderfs iniquo, genoemd. Wetteloze mens. cuerno pequeño, Kleine hoorn. la bestia. De beest. Será por obra del diablo. Het zal in het werk van Lo Satan repito zijn. una y otra vez para que se te quede claro. Ik herhaal het nogmaals, zodat het duidelijk voor u wordt. Ahora permíteme hablarte de su obra. En sta me nu toe te praten over zijn daden. La obra del anticristo. De daden van de antichrist. Tendrá 3 objetivos. Hij zal 3 doelen kennen. 3 objetivos o 3 targets. 3 doelen, targets. Primero tenemos que identificar su labor en el mundo, Ten eerste zijn werk in de wereld. su labor para con Israel Zijn werk met Israël. y su labor para con los santos que quedaron del arrebatamiento. En zijn werk met de heiligen die over zijn Comencemos, gebleven na si de es opname. posible, llamarle la iglesia en el periodo de la gran tribulación. Misschien kunnen we het noemen de gemeente in de tijden van de Quiero grote hacer un verdrukking. aclarando. En ik wil iets duidelijk maken. La iglesia de Jesucristo De gemeente van Jezus no Christus pasará por la gran tribulación. zal de grote verdrukking niet Se lo vuelvo a meemaken. repetir. Ik zal het herhalen.
Mi mensaje hoy es un llamado a la preparación Mijn boodschap vandaag is zodat u para voorbereidt participar del arrebatamiento. om deel te kunnen nemen aan de La opname. palabra de Dios nos enseña Gods woord leert ons que el mismo Señor, dat de Heere con zelf voz de mando, con voz de arcángel, Met con luide- trompeta de Dios, descenderá de los cielos. met luide stem uit de hemel zal komen. Los muertos en Cristo, al escuchar la voz de Dios, la voz de Jesucristo, el Hijo de Dios, De doden in Christus, wanneer ze de stem van hem horen, resucitarán primero. zullen als eerste opstaan. Y luego el apóstol Pablo dice, luego nosotros los que vivimos En apostel Paulus zegt daarna, en daarna seremos wij die leven, arrebatados. zullen opgenomen worden. La palabra arrebatamiento quiere decir quitar algo con violencia. Het woord opname betekent iets wegnemen met Primera de Corintios 15, 50 al Met geweld. 54 dice, en un abrir y cerrar de ojo, met de knipperogen. seremos Van je ogen quitados y seremos transformados. zullen wij opgenomen worden. La expresión en un abrir y cerrar de ojo, Het wenken met je ogen is een en holandés expressie. le llaman ogenblikje, Een ogenblikje. pestañear. Eso equivale a una milésima de segundo. Dat is een millimeter van secondes. Y el apóstol Pablo dice, os comparto un misterio. En hij zegt, ik deel jullie een geheim. No todos moriremos, We zullen niet allemaal pero sterven. todos seremos transformados. Maar we zullen allemaal getransformeerd Todos worden. seremos cambiados. We zullen veranderd Porque es worden. imposible que este cuerpo corruptible participe del reino de los cielos. Want het is onmogelijk, dit lichaam zal deelnemen van Pero de hemel. todos seremos Maar we transformados. zullen allemaal getransformeerd Cuando lo worden. corruptible se vista de Wanneer incorruptible. we bekleed worden met het Cuando heilige. lo mortal se vista de En inmortalidad. het sterven zich kleedt met Seremos het onsterfelijke. transformados y llevados al reino de los cielos. Zullen wij getransformeerd worden en gebracht worden naar de Así que hemelen. esto es el arrebatamiento. Dus dit is de opname. Lo que el Señor le dijo a la iglesia, Wat de Heer tegen de por gemeente cuanto tú zei. fuiste fiel, yo te libraré de la hora de la prueba que vendrá sobre el mundo entero. Omdat je trouw bent, zal ik je bevrijden van de grote verdrukking. La die komen iglesia zal voor de no wereld. pasará por la gran De tribulación. gemeente zal de grote verdrukking La iglesia niet detiene la meemaken. manifestación del anticristo por la presencia del Espíritu Santo en ella. De gemeente stopt juist de manifestatie Pero cuando van la de iglesia antichrist. sea quitada Maar wanneer de gemeente opgenomen y wordt se manifieste el anticristo, en de antichrist zich manifesteert, él perseguirá zal hij a los creyentes de gelovigen que no achtervolgen participaron del arrebatamiento porque sus vidas no estaban listas. die niet hebben deelgenomen aan de opname omdat ze niet voorbereid waren. La parábola de las vírgenes que contó Jesús en el capítulo 25 de Mateo De gelijkenis van de 10 maagden die Jezus vertelde, describe a 10 vírgenes, beschrijft 10 maagden, 5 prudentes 5 y die 5 verstandig waren insensatas. en 5 Las onverstandigen. insensatas no participaron en la parábola de las vírgenes de las bodas. De niet-wijzigen hebben niet deelgenomen aan de huwelijksfeesten. Esas 5 vírgenes insensatas representan Die 5 vertegenwoordigen a la iglesia que no participó del arrebatamiento porque no tenían aceite en sus lámparas. de gemeente die niet heeft deelgenomen Sus aan de vidas no opname, estaban listas. omdat ze geen olielamp Sus vidas meer no eran hadden. vidas santas. Hun leven was niet een No leven eran in puras. heiligheid, was niet puur. No tenían el aceite, símbolo del Espíritu Santo. Ze hadden de olie, de Heilige Geest niet in zich. Pero durante la gran tribulación, Maar gedurende de grote verdrukking muchos tendrán que responder a su fe con sus propias vidas. zullen velen moeten antwoorden met hun geloof, met hun eigen leven. Recuerda el capítulo 24, Hoofdstuk 24, versículo 9. vers 9. Y a muchos perseguirán, dijo Jesús, En velen zullen achtervolgd worden, zei y os Jezus. matarán, Gedood y os worden. entregarán. En overal gehaat Pero worden. en los sellos Maar tijdens de que vio el zegels, apóstol Juan en el capítulo 6 de Apocalipsis, versículo 9 también, waar apostel Johannes het over had in hoofdstuk 9, dice Juan, y el ángel me dijo, ven y ve, hij zei, de engel y zei, dice, kom en kijk. y yo vi debajo del altar En ik zag onder het altaar las almas de los que habían sido muertos
por el testimonio y la palabra de Dios. De zielen van degenen die gedood werden door getuigenis van El God. anticristo perseguirá a los seguidores de Dios. De antichrist zal de gemeente achtervolgen die achter is Durante gebleven. las diferentes plagas del Apocalipsis, En gedurende de plagen, los juicios del openbaringen, Apocalipsis, de berechtigingen, muchas die openbaring veces se beschrijft, dio la orden werd het bevel vaak de atacar a gegeven todos los hombres, om alle mensen de aan acabar te con la vallen, tierra, het land te vernietigen, pero que no tocaran a los que tenían el sello de Dios. maar dat ze degene die met de stempel van Porque God waren durante niet la gran konden tribulación aanraken. Want gedurende de grote Habrá verdrukking una gran población zal er een grote y habrá un bevolking zijn despertamiento espiritual en en Israel, een geestelijke opwekking in reconociendo a Jesucristo como el Israël. En ze Mesías. zullen Jezus Christus Así erkennen als de que Messias. habrá un gran grupo de personas Dus een grote groep mensen que no participaron del arrebatamiento, que se convertirán en la gran die niet tribulación. hebben deelgenomen aan de opname zullen zich bekeren gedurende de grote verdrukking. Y el anticristo tendrá como objetivo destruirlos. En als doel van de antichrist is Jesús hen dijo, vernietigen. y seréis aborrecidos de todas las naciones por causa de mi nombre. Jullie zullen gehaat worden door iedereen omdat jullie in mij El geloven, zei anticristo Jezus. personificará la persecución contra los creyentes. De antichrist zal dat persoonlijk maken, dat iedereen ze achtervolgt. Pero también Maar ook en el mundo. in de wereld. ¿Cuál será el rol del anticristo para con el mundo? Wat zal de rol zijn van de antichrist met de wereld? Tendrá una respuesta Het zal een antwoord krijgen, política, politieke antwoord, económica economische, a este mundo. voor deze wereld. La Biblia dice en el libro de Daniel que él establecerá un pacto con Israel de paz. De Bijbel zegt dat hij vrede zal sluiten met Israël. Este personaje brillará por su sagacidad y su capacidad de hacer la paz en Medio Oriente específicamente. Deze personage zal schitteren omdat hij vrede wil sluiten. Pero también porque proveerá al mundo una solución económica Maar ook omdat hij economische oplossing zal geven aan de wereld. como la que estamos viviendo. La Zoals Biblia, waarin wij leven. la Biblia habla de una situación que va a ir de mal en peor. De Bijbel heeft het over een situatie die gaat verslechteren. Habla de escasez, Tekortkoming. habla de hambre, Hongersnood. habla de crisis, Crisis. habla de carestía, de inflación. Tekortkomen. Inflatie. Este personaje traerá un sistema y un orden de gobierno que proveerá abundancia y prosperidad a las naciones. Personage zal overvloed brengen aan de naties die het nodig hebben. Por eso lo que tanto se preguntan acerca de la marca de la bestia o del sello de la bestia, En daarom velen vragen zich af over de stempel van de antichrist. traerá Van de un beest. sistema, un orden Zal hij een orde brengen, een también systeem. estructurado que obligará a todos los hombres a ponerse la marca de la bestia para poder comprar o vender. Zo goed gestructureerd om te kunnen kopen of verkopen met die stempel. Muchos se confunden En velen verwarren y zich. déjenme decirle, En laat me u el vertellen, énfasis o la atención de la marca o sellar a la humanidad de nadruk van het bestempelen van tiene de dos mensheid objetivos. heeft twee En doelen. primer lugar, Ten eerste, como la solución a la crisis mundial. als oplossing voor de Un nuevo orden wereldwijde económico, economische crisis. un nuevo orden trayendo prosperidad, Een nieuwe orde die voorspoed pero zal también brengen. porque el diablo siempre vive plagiando todo lo que Dios hace. Maar ook omdat de duivel alles nadoet Es una wat God forma heeft. de estampar sobre los suyos Een manier om een stempel te leggen over degene die tot hem la behoren. marca de la bestia, De stempel van el de beest. 666, De 666. que es el conjunto de de maximizar la humanidad. Dat een samengang is om de mensheid te El número maximaliseren. 7 En nummer 7 es el número perfecto is de perfecte y hace nummer. referencia a Dios. En wijst naar God. El número 6 es un número incompleto Nummer 6 is niet y es el compleet. número de hombre. En dat is de Por cijfer eso van Juan de mens. dice, En daarom zegt y Johannes, su número es número de hombre. en zijn nummer is nummer Representa van la humanidad, mens. Het representeert de mensheid. representa lo no divino, Wat niet heilig representa lo no sacro, lo no is. santo, Wat niet heilig lo is. humano, lo carnal, lo pecaminoso. Het menselijke. Satanás identificará con los suyos con un sello. Satan zal hen identificeren met een stempel. Así que
su obra en la tierra Dus zijn werk hier op aarde será contra la iglesia. zal tegen de kerk En zijn. el mundo proveerá soluciones de paz política y económica. In de wereld zal hij vrede brengen, Pero en tercer politieke lugar, orde en economische orde. Maar El ten pueblo de derde, Israel, het volk van el Israël, pueblo de het Dios. volk van God. La Biblia dice que Él irá y hará que todos los reyes de la tierra se levanten contra Israel. De Bijbel zegt dat hij zal maken dat iedereen opstaat tegen het volk van Israël. Establecerá la paz Hij zal vrede y stabiliseren, dice, pero a la mitad maar in het midden romperá el pacto. zal hij het verbond verbreken. Por eso muchos judíos en principio creerán que Él es el Mesías que esperaba. En daarom zullen vele Joden geloven dat hij de Messias Israel is waar ze siempre op buscó wachten. una solución política. Israël zocht altijd naar een politieke oplossing. Rechazó a Jesucristo porque esperaban a un hombre que lo libraría del yugo romano. Ze hebben Jezus niet aanvaard. Pero aceptarán al anticristo como su Mesías porque proveerá una solución pacífica en Medio Oriente. En ze zullen de antichrist wel aanvaarden omdat hij een orde en vrede zal brengen. Hace poco se ha firmado un tratado de paz entre Israel y los Emiratos Árabes. Kort geleden is er een vredeverdrag Una getekend. especie de plataforma que empieza a inclinar los corazones a otros países árabes a participar de este tratado de paz. Als een platform te kunnen deelnemen aan dit Todos verdrag. los caminos conducen a los cumplimientos proféticos. Alle wegen leiden naar de profetische Lo que estamos viendo es una plataforma lista profetieën die zijn gegeven. Dus para we que zien este een personaje platform, surja. zodat deze personage Así que tevoorschijn komt. para con Israel Dus voor Israël va a impedir el sacrificio y las ofrendas. maken dat er geen offer zal komen. Implícitamente está diciendo cosas interesantes. En hij zegt interessante dingen. En primer lugar, Ten eerste anuncia de que el pueblo judío, el pueblo hebreo va a restaurar el templo kondigt hij aan dat de Joodse volk de tempel zal y herbouwen. va a volver a sus prácticas de sacrificio. En de gewoontes van opoffering weer zal doen. Si usted ha visitado Jerusalén, Als u Jeruzalem hebt bezocht, muy cerca del muro de las lamentaciones, dicht bij het muur, hay un candelabro de oro que tiene un título diciendo, este se va a usar en el nuevo templo. ziet u een kandelaar, daar staat dat die gebruikt zal worden in de nieuwe tempel. Cuando Él establezca Wanneer hij el pacto con het Israel, verbond met Israël stabiliseert, permitirá que se reconstruya el zal templo, die maken dat de tempel herbouwd permitirá wordt. que los judíos vuelvan a ofrecer sus sacrificios a Dios como lo hacían en el Antiguo Testamento, De Joden weer offers dragen aan esperando God la venida del Mesías. en wachten op de komst van Pero de el texto Messias. dice, pero a la mitad del En tiempo de tekst zegt maar te midden in die tekst prohibirá los sacrificios. zal hij de offers Y es a verbieden. los que el Señor luego se refiere. En daar dus wijst naar. Pero cuando ustedes vean la abominación desoladora de la que habló el profeta Daniel, Wanneer jullie zien waar Daniel het over had, en aquel entonces se tipificó la abominación desoladora con Antíoco Epifanes cuando profanó el templo, in die tijd wordt het vergelijkt met iemand die de tempel misbruikte. entrando hasta el lugar santísimo y sobre el altar sacrificar una cerda, Want hij ging tot de tempel, tot het meest heilige un animal plek en gaf inmundo een para los varken hebreos. als offer. Pero el apóstol Pablo nos está trayendo revelación aquí diciendo, Apostel Paulus brengt hier openbaring en zegt: inicuo cuyo advenimiento es por obra de Satanás, de wetteloze mens die het el werk cual van se Satan doet, opone a todo lo que es Dios, die weerstand biedt voor alles wat van God tanto afkomstig que is. él se sienta en el templo como si fuera Dios, Zo erg dat hij zelf op de troon zit alsof hij God is. queriendo recibir adoración como si fuera Dios. Hij wil aanbidding ontvangen alsof hij God is. Esa será la abominación desoladora. Dit zullen de tekenen En zijn el van lugar de grote, santo, kwaadaardige tijd. In de Cuando el heilige pueblo plek. judío vea Wanneer het Joodse volk que este personaje exige adoración como Dios dat deze personage y que eist prohíbe los sacrificios, aanbidding krijgt en hij entonces om el offer pueblo te de brengen, Israel se volverá a Dios. dan zal het volk van Israël weer teruggaan naar God. Este personaje Deze personage tan solo procura satisfacer los deseos del diablo desde el principio, zorgt ervoor om de verlangens van Satan te cuando vervullen. en el cielo él quiso ser adorado igual que Dios. Terwijl hij in de hemel ook aanbeden wilde worden als God. El libro de Ezequiel capítulo 28 versículo 14 lo describe de esta manera. Zegel 28:14 beschrijft het als volgt. Dice, oh querubín protector, O engel
engel, beschermengel. Recto eras en todos tus caminos, Rechtvaardig was je in al je wegen. hasta que se halló en ti iniquidad. Tot in jou kwaad Tú que werd gevonden. decías, subiré a las montañas Jij die dacht, ik ga de bergen y op. estableceré mi trono En ik zal daar mijn troon y seré zetten. semejante al Altísimo. En ik zal net Pero als la de palabra de Dios Allerhoogste dice, zijn. pero derribado eres. Maar je bent vernietigd. Derribado eres, Satanás. Vernietigd ben je, Satan. Derribado eres, anticristo. Vernietig antichrist. Porque entonces Want dan aparecerá la venida del Hijo del zal Hombre. de wederkomst van Jezus zijn. Los cielos se van a abrir. De hemelen Y zullen en ese geopend momento worden. aparecerá la venida de En Jesucristo. op dat moment zal Jezus Con Christus todos sus komen. ángeles Met al zijn y con engelen. todos los santos. Alle heiligen. Aparecerá en las nubes. Hij zal terugkeren La Biblia naar de dice, wolken. iniquo De Bijbel zegt, wetteloze que será aniquilado con el poder de la palabra que sale de la boca de Jesús, mens die vernietigd zal worden met de aarde, el met de cual woorden van Jesús Jezus. destruirá Wie Jezus zal vernietigen con el resplandor de su gloria met zijn glorie y con la zal Jezus hem espada de su vernietigen. En palabra. het zwaard van zijn woord. El final Het no einde es oscuro para la humanidad. is niet duister voor de mensheid. El final Het einde no es pérdida, is niet duister. es de Het victoria. is van overwinning. Porque Jesús, Want Jezus, soberano, eterno, Rey de reyes, Señor de señores, soevereine, de eeuwige, de Heer des Heeres, toma el poder neemt de macht, porque ha sido de Él. omdat het aan hem is. Y Él vengará la sangre En hij zal de los santos, het bloed van de heiligen, defenderá a su pueblo hij zal wraak y le nemen entregará el reino a la en iglesia. zijn volk beschermen. Y En het koninkrijk entonces su geven aan de iglesia gemeente. descenderá En dan zal zijn gemeente para komen establecer su reino en la om tierra. zijn koninkrijk hier op aarde te El final no stabiliseren. es oscuro, amigo. Het einde is niet duister, vriend. El final no es sombrío. Het is niet heel donker. El final es Het is glorioso. glorieus. Juan describe en el capítulo 19, versículo 12. Johannes beschrijft. Y los cielos fueron abiertos. En de hemelen werden geopend. Y apareció el Hijo de Dios En de mensenzoon en kwam un caballo tevoorschijn blanco. op een witte paard. Y tenía por nombre justo, fiel y verdadero. En als naam had hij rechtvaardige, Rey de reyes y Señor de des señores. Heer des Heeres en koning der Toda mi koningen. enseñanza hoy es para decirle a la iglesia, está preparada. En mijn boodschap vandaag is: wees voorbereid. Es mejor preparar que reparar. Het is beter om je voor te bereiden dan later te Está herstellen. preparada. La venida de Cristo Wees voorbereid, want de wederkomst van Jezus está cerca. is nabij. Estos son los acontecimientos que vendrán. Dit zijn de gebeurtenissen die komen zal. Pero como famosamente se conoce, Maar zoals het bekend is, guerra avisada no mata soldado. wanneer een oorlog aangekondigd wordt, dan sterft een soldaat Y niet. si lo mata es por descuidado. En als die sterft is omdat hij niet Es weet mejor hoe het preparar que reparar. Het is beter om je voor te Es mejor bereiden dan estar te hoy herstellen. listo porque nada impide que hoy sea la venida de Om Cristo. vandaag klaar te staan, want misschien komt Jezus vandaag nog. Así que quiero invitarte Dus wil ik u uitnodigen a prepararte. om je voor te bereiden. La iglesia de Jesucristo, mantente firme. Gemeente van Jezus Christus. No te houd dejes mover. stand. Son tiempos peligrosos. Entiéndelo. No juegues con tu salvación. Het zijn gevaarlijke tijden. Speel niet met uw verlossing. Hay muchas fuentes y corrientes nuevas cada día. Er zijn vele bronnen die Nuevas komen elke corrientes dag. teológicas. Theologische Nuevas formas de stromingen. pensamiento. Nieuwe manieren en gedachtes. No te dejes mover por nada ni por nadie como si fuese palabra de Dios o carta Maar laat u niet misleiden door niemand. de los apóstoles. Door geen brieven die lijken te komen van de apostelen. Mantente firme. Houd stand. Aquella forma de doctrina que creíste y que provocó en ti el nuevo De nacimiento doctrine die u hebt aanvaard. y En te het hizo a nieuwe ti el geboorte gaf. receptor del Espíritu Santo. En u drager maakte van de Heilige Geest. Esas son las evidencias Dat is het bewijs de que Dios ha operado en tu vida. dat God in uw leven te werk is gegaan. Mantente firme, estás preparado. Houd stand, wees voorbereid.